Let us pray. Father God in heaven, we exalt lift up your holy name, God. We glorify you, Lord. This is none like you, Jesus. Bless our Sunday worship this morning, Lord. Ikaw ang sentro sa mga pagdayo, mga pasalamat, mga pagsimba di akan mo, Ginoo. Bless Ginoo mga kaisunan, Lord. Hallelujah. Sa bisan pa man, Ginoo, sa mga nagpadulong. Mapansin ang pamilya, Ginoo, that everything is gonna be right and safe and sound, God. Cover us with your holy, precious blood, Lord. Nga mahitabo ka nun ay Ginoo, revival sa imong katawan, Ginoo, all over the world. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Yes, God. Itapsa.